Maksudnya? Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayo datang segala hormat, mau diterima dong senang hati. Wih. Ke kampung keramat beli kurme, Ya. Sampai mateng dibawa lari. Ya. Hormat abang saya terima. Tapi lantaran apa nih rombongan semua datang kemari? Emang ada siang, ada malam, Ah. ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran di dalam, gak mungkin es rombongan datang sama kemari. Siapa yang ada? Iya. Abang baju lu warna merah, Ah. yang lain warna hitam. Ah. Lu bicara jangan bikin gua marah. Ah. Ini gua lagi pantang kalah diajak berantem. Wih. Dapat golok, dapat golok. Tuh. Wah. Tuh. Bocah mah gimana? Di belakang. Habisin, Lip. Habisin. Habisin. Yeay.